Assalawma áleykum. Jaslar TV telekanalında Qaraqalpaqstan onlayn informaciyalıq baǵdarlaması. Studiyada Alisher Alımjanov. Dáslep búgingi baǵdarlamamızdan orın alǵan xabar hám jańalıqlardıń qısqasha mazmunı menen tanısıń. Prezident Múriwbet úyine bardı. Taxtakópir rayonında ótkerilgen bayram ilajı haqqında. Respublikamızdıń túrli orınlarında Nawrız bayramı ilajları dawam etpekte. Arqa-Batıs áskeriy okruginde múddetli áskeriy xızmetti ótegen jaslar úyine shıǵarıp salındı. Endi sizlerge mine usılar haqqında maǵlıwmat berip ótemiz. Prezident Shavkat Mirziyoev nigiranlıǵı bolǵan balalar ushın birinshi sanlı Múriwbet internatı úyine bardı. Dáslep xabarımız mine usı haqqında. Xalıqqa sapalı xızmet hám járdem kórsetiw maqsetinde ótken jılı Ózbekstan Respublikası Prezidenti janında Sociallıq qorǵaw milliy agentligi shólkemlestirilgen edi. Reabilitaciya orayı sıyaqlı kóplegen sociallıq shólkemler qatarı Múriwbet úyleri de usı agentlik sistemasına ótkerildi. Ótken jılı bunday shólkemler ushın mámleket byudjetinen 624 milliard sum ajıratılǵan. Sonıń menen birge, olardı dári ónimleri hám medicinalıq buyımlar menen támiyinlew ushın aldınǵıǵa qaraǵanda eki eseden aslam qarjı berilmekte. Aldın Múriwbet úyleri ortasında birge islesiw bolmaǵan. Házir olar óz-ara pikir almasıp, nátiyjeli usıllardı, bilimlendiriwdegi tájiriybelerdi engizbekte. Mámlekettiń ǵamxorlıǵı nátiyjesinde usı Múriwbet úyi de jańa kóriniske kirdi. Qosımsha imarat qurılıp, eski binalar kapital remontlandı. Jazǵı sport zalı, nigiranlardı qaraw hám fizikalıq dawalaw bólimleri, medicina hám shınıǵıw xanaları, belsendiler zalı, kitapxana, jataqxana hám asxana pútkilley jańalanǵan. Hár bir bólim, arnawlı xanalar talap dárejesinde rekonstrukciyalandı. Háreketleniwi qıyın bolǵan balalar arnawlı arbashalar menen de támiyinlengen. Búgingi kúnde 299 ul-qız qáwenderlikke alınǵan. Olarǵa 334 xızmetker, sonıń ishinde tájiriybeli pedagog, defektolog hám shıpakerler járdemlespekte. Prezident Shavkat Mirziyoev balalardıń shınıǵıwların birme-bir baqlap, olar menen sáwbetlesti. Sharayatlardı jaqsılaw hám qolaylıqlar jaratıp, nigiranlıǵı barlardıń ilajı barınsha turmısta orın tabıwına kómek kórsetiliwin ayttı. Prezidentimiz bunda sociallıq xızmet xızmetkerleriniń jumısın ayrıqsha atap ótip, balalarǵa mehir-múriwbeti ushın minnetdarshılıq bildirdi. Balalarımızǵa qarap atırǵanıńız ushın úlken raxmet sizlerge. Bul awır miynet, biraq sawaplı hám kerekli miynet, dedi mámleketimiz basshısı. Bunnan bılay Múriwbet úyleri zamanagóy reabilitaciya úskeneleri menen támiyinlenip, óz jumısın jańa koncepciya tiykarında jolǵa qoyadı. Oǵan bola, balalar individual rawajlanıw joybarları tiykarında jámiyetke integraciya qılınadı. Barlıq Múriwbet úylerinde ushırasıw xanaları shólkemlestiriledi. Sonday-aq, ayrıqsha bilimlendiriwge usınıs berilmegen, awır dárejedegi kesellikleri bar bolǵan balalar ushın ǵamxorlıq toparı shólkemlestiriledi. Barlıq aymaqlıq reabilitaciya oraylarında nigiranlıǵı bolǵan balalar ushın sonday xızmetler jolǵa qoyıladı. Baǵdarlamamızdı dawam etemiz. Nawrız bayramı respublikamızdıń barlıq orınları qatarı shetki-shetki awıl hám mákan puqaralar jıyınlarında da ótkerilmekte. Sóz xabarshımızǵa. Bul bayram ázelden elimizde joqarı kóterińkilik penen kútip alınadı. Tiykarınan bul bayramda milliylik, áyyemgi qádiriyatlarımızǵa bolǵan húrmet óz kórinisin tabadı. Shomanay rayonı Begjap awıl puqaralar jıyını aymaǵındaǵı Kóksuw awılında ótkerilgen ilajǵa rayon hákiminiń orınbasarı, shańaraq hám hayal-qızlar bólimi baslıǵı Tamara Qallıqılıshova, sonday-aq, nuraniylar qatnasıp, olar óz sózlerinde usınday ǵárezsiz elde tınısh zamanda jasap atırǵanlıǵımızdı, kóp milletli elimizde milletler aralıq doslıq bar ekenligin ayrıqsha tilge aldı. Usınday bayramlar mudamı bola bersin deymiz. Tilegimiz sol, elimiz tınıshlıq, abadanshılıq, nanımız kóp bolsın, elimizde suw kóp bolsın. Usınday bayramlar hámmeńizge qutlı bolsın. Kóksuw awılınıń kóshe bası hayalları hám kóshe biy aǵaları shólkemlestirgen bul bayramda awıl turǵınları jámlesip, milliy taǵamlar pisirdi hám jıl basında ózleriniń eń jaqsı tileklerin bildirdi. Al awıldıń belsendi turǵınları bolsa milliy taǵamlar, sonday-aq, milliy kiyimler kórgizbesin jıynalǵanlarǵa inam etti. Sonı da atap ótiwimiz kerek, respublikamızdıń túrli orınlarında Nawrız bayramı ilajları ele dawam etpekte. Awılımızdıń jas kelinshekleri, balaları, mine, aǵalarımız, bári quwanıshta, mine, hámmesiniń júzlerinde kúlki. Báhár ayyamı degen bul jaqsı bayram, Nawrız bayramı hámmege jaqsı kelip atırıptı. Mine, qız-kelinsheklerimiz qazanlarda súmeleklerdi qaynatıp, nawrızlıq gójelerdi daǵıtıp atırıptı. Bárine usılarǵa minnetdarshılıq bildiremen. Hámme waqıtlarda elimiz tınısh, aspanımız ashıq bolıp, usınday bayramlar elimizde kóp bolsın, jaynap-jasnap, gúldey bolıp júre bergeymiz. Házirde «Dúnya nurǵa tolsın seniń menen, Nawrız» atamasında bayram ilajları respublikamızdıń barlıq orınlarında kóterińki ruwxta ótkerilmekte. Baǵdarlamamızdı Taxtakópir rayonı mısalında dawam etemiz. Tábiyat oyanıp, altı ay uyqıdan. Ázel-ázelden ata-babalarımızdan miyras bolıp saqlanıp kiyatırǵan milliy bayramlardıń biri sıpatında belgilenetuǵın Nawrız bayramı rayon orayında jaylasqan Dáwqara stadionında shólkemlestirildi. Dáslep ilajda rayon hákimi Jambul Adilov sózge shıǵıp, aymaq turǵınların jasarıw hám jańalanıw, jaqsılıq hám keńpeyillik áyyamı Nawrız ulıwmaxalıqlıq bayramı menen qızǵın qutlıqladı. Ilajǵa 7 jastan 70 jasqa shekemgi bolǵan rayon turǵınları, kárxana hám shólkem xızmetkerleri tárepinen tayarlanǵan milliy taǵamlar, milliy úrp-ádet hám dástúrlerimizdi ózinde sáwlelendiriwshi kórgizbeleri shólkemlestirildi. Juwsan iyisli jel esip atır, kún menen tún teńlesip atır, qızıl qumda qızǵaldaq gúller ırǵalısıp, kel desip atır. Bárshe xalqımızdı Nawrız áyyamı menen jáne bir márte shın júrekten qutlıqlap, bayramlar bayramlarǵa ulasıwın tilep qalamız. Ilajda xalıq seyilleri, milliy sport oyınları, rayonlıq mádeniyat bólimi xızmetkerleri tárepinen milliy ayaq oyınlar, sonıń menen birge qosıqlar atqarılıp, ilaj qatnasıwshılarına joqarı kewil keypiyat inam etti. Bayram ilajı dawamında milliy sport jarıslarına belsene qatnasıp, jeńimpaz bolǵanlar rayon hákimliginiń bahalı sawǵaları menen sıylıqlandı. Arqa-Batıs áskeriy okrugına qaraslı Nókis garnizonındaǵı áskeriy bólimlerdiń birinde áskeriy xızmetti ótep, rezervinen bosatılǵan 600 den aslam múddetli áskeriy xızmetkerler saltanatlı túrde úylerine shıǵarıp salındı. Náwbettegi xabarımız mine usı haqqında. Bir jıl dawamında sınaqlardan ótken elimizdiń kúshli er azamatları úylerine ketpesten aldın áskeriy okrug áskerler áskerbasısı general-mayor Farxodjan Shermatov penen ushırastı. Ushırasıw dawamında usı waqıtqa deyin fizikalıq jaqtan jetilisken jaslarǵa keleshekte kerek bolatuǵın másláhátler berip, Watan qorǵawshısı bolıw sıyaqlı juwapkershilikli wazıypa hámmege de nesip ete bermeytuǵının aytıp ótti. Sáwbet dawamında komandir úlgili xızmeti, komandirler tárepinen qoyılǵan wazıypalardı orınlawdaǵı juwapkerliligi ushın áskerlerge óziniń minnetdarshılıǵın bildirdi. Áskerlerge alıp barılǵan jawınger tayarlıq shınıǵıwlarında, sonıń menen birge sport hám mádeniy ilajlarda belsene qatnasqanı ushın áskeriy okrug atınan minnetdarshılıq bildirildi. Áskeriy bólim sap maydanında múddetli áskeriy xızmetti ótep, rezervke bosatılǵan áskerlerdiń áskerlik turmısı menen xoshlasıw dástúri ótkerildi. Bayram dawamında 400 ge jaqın múddetli áskeriy xızmetkerlerge joqarı bilimlendiriw mekemelerine oqıwǵa kiriwde qosımsha ball beretuǵın áskeriy bólim komandirliginiń jeńillikli usınısnamaları tapsırılıp, bir topar áskerlerdiń ata-analarına alǵısnamalar hám húrmet jarlıqları tapsırıldı. Atap ótiw kerek, múddetli áskeriy xızmetti ótew dáwirinde 40 tan aslam jaslar ómirin áskerlik penen bekkem baylanıstırıp, bunnan keyin kontrakt boyınsha áskeriy xızmetti dawam ettiriw qálewin bildirdi. Ilaj dawamında Nókis garnizonı áskeriy orkestri hám Qaraqalpaqstan Respublikası Mádeniyat ministrligi tárepinen koncert baǵdarlaması shólkemlestirilip, jıynalǵanlarǵa ózgeshe keypiyat inam etti. Men muddatli harbiy xizmatga kelishimdan oldin fuqarolik hayotida Muay Thai sport turi bilan muntazam shug'ullanar edim. Muddatli harbiy xizmatga kelganimdan so'ng sport bilan shug'ullanganim uchun harbiy xizmatning har qanday qiyinchiliklari men uchun oson kechdi. Armiyada harbiy xizmatchilarning ruhiy va jismoniy tayyorgarligidan tashqari, ularning ma'naviyatini yuksaltirishga ham katta e'tibor qaratilar ekan. Men ko'plab ma'naviy-ma'rifiy tadbirlarda ishtirok etib, dunyoqarashim o'zgardi. Usınıń menen búgingi baǵdarlamamız óz juwmaǵına jetti. Dıqqat hám itibar ushın raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Bizden uzaqlaspań.